Ub, nyob zoo nawb tsoom phooj ywg sawv daws nawb. Hnub no na, kuv yuav tuaj qhia ib yam tshuaj txaus uas txaus ntshai tshaj plaws, tab tom uas tshwm sim rau peb lub neej niaj hnub tam sim no nawb. Yam tshuaj txaus no na tseem txaus ntshai tshaj cov quav yeeb dub yeeb dawb tshuaj nees tshuaj vwm ntawd nawb. Cov quav yeeb dub yeeb dawb tshuaj nees tshuaj vwm ntawd na, yog hais tias lawv tau haus tau theeb pov khawv lawm na ces lawv muab kiag tej ntawd tso tseg ces lawv tseem mus nrhiav noj lawm. Ho peb lub xov tooj na, tam sim no na nws tshwm sim uas yog ib yam tshuaj muaj yees loj tshaj plaws rau peb. Ho mus cas los tsis paub txaus, ho mus cas los tsis paub txaus nawb. Mas yog leej twg tau tuav lub xov tooj no mas tsuas pom qauj dawb vog dawb vog ho sab tes mas dig pem dig ntsa xwb lauj. Mas hauj lwm mas yeej tsis nco qab ua pes tsawg mas yeej tsis muaj ib zaug yuav kom txaus yees li lawm. Tsawg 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 zog tsim dheev los txog yeej xuas kiag lub xov tooj ua ntej. Ua ntej yuav pw los yeej tag tag xov tooj. Tej tub tej ntxhais xab maim no na, lawv kov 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 xov tooj mas kaj ntug mas lawv twb sawv tsis tau los ua mov noj lawm es cov laus tseem rov qab ua rau noj xwb lawm. Mas txaus ntshai mus no li na, txaus ntshai tiag tiag li lawm. Xuas ntau mas cov neeg mas yeej nroo qhov uas tsis muaj nyiaj lawm. Yuav zaub yuav mov them nqi dej nqi fais tej no mas leej twg los yeej nroo tias laiv caij mas ntau dhau lawm tsis muaj nyiaj siv li. Tab sis mas yog thaum twg lub xov tooj na nyiaj tag nrho mas deb tsis tau nev lub teeb ntsuab nws tuag kiag lawm na, mas tshawb loo nyiaj qab hnab coj mus mas yuav kiag nyiaj coj los sam hlawv hlo rau mas tib pliag lub teeb ntsuab rov qab cig lam lug ces kaus mas dawb vog dawb vog xwb lawm. Cov me me los yog tsis tau xov tooj kov mas yeej quaj dab luas tuas tes tuas taw, tau kov kiag lawm ces yeej kaus dawb vog dawb vog dawb vog. Ho cov laus laus nrig pas lawm xwb los yog tias tau lub xov tooj kov es mloog dab neeg neej neeg lawm ces, o yog, yeej tseem rov qab mus nco txog puag txheej thaud ces yeej tsis nco qab nyuaj siab li. O, peb xab maim no mas txaus ntshai tshaj plaws li nawb. Peb los poob rau lub sij hawm uas muaj yam tshuaj muaj yees los loj tshaj plaws ces txaus ntshai tiag tiag li. Piv xam kiag li cov niam txiv na, sib nrug mus ua hauj lwm na, sib nrug nto hli twb tseem nyob tau na, tab sis yus lub xov tooj na sib nrug kiag 5 nas this xwb ces, o yog, yus siab ces ntxhov txoog tsis paub nyob li no na. Nej hais, kuv hais no puas yog mas? Kuv yeej pom coob leej ntau tus ua li no kiag na, mas kuv thiaj li hais os. Peb txheej no mas txaus ntshai kawg, yog leej twg es hloov tau los kuj hloov ib nrab thiab, es phoj tus kheej me me thiab.